Lelo panyanso voice box Karonga Boys akulankhula modandaula kunena kuti chipani cha Democratic Progressive DPP chikupanga zinthu ngati chiswe, kuti chiswe chimangobwera nkumadya zinthu kumaononga zinthu. Kuti DPP akuti mudagulitsa golide wa dziko lino la Malawi kuti mupeze forex chokera kunja, panonso akuti mufuna kugulitsa kampani yokonza sugar ya Salima Sugar. Kuti inuyo cholinga chanu kwenikweni ndi chani? Mufuna kuthandiza Malawi kapena mufuna kuti dzikoli lingothera? Kulankhula kumeneko kwa Akaronga Boys pano panyanso voice box. Ndipakamaliza timati musango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano panyanso voice box. Mwazuka bwanji amalawanzatu mwazuka bwanji kwina kulikonse kumene muli. Mwazuka bwanji lero pa Monday pamene date ili kuti pa 27 April 2026 kuchoka ku chitimu chomwe chija cha Kalonga Boys. Amalawanzatu breaking news zochitika ndezi kuchitika kunja kono. Tikamati kulira ndetilira tinene kuti misozi ifika ndithu poti siku lina kuzafika kosisima kuti misozi sikuoneka koma munthu yakuoneka kuti akulira ndi kumene zikupitako. Amalawanzatu mama wa lero tingonena kuti breaking news zimene zikuchitika kuboma uku pazana paja timadandaula kuti gold reserve yathu yagulisidwa imene ija yapita. Moti tikamamva kuti lachiwiri pompano mafuta amene tizaonacha gold wathuja apita andi kukazakhala zina zake zoti zizachitikaso chifukwa zochitikazo ndiye zichitikatu chifukwa mukuziwa kuti munthu wina aliyense akumakhala ndi maplani. Nde ifeyo amalawi tikamanena kuti tili ndi maplani akapezedwe ka ndrama nde fodyayo, koma fodya pamene pavuta ndi pakuti timu limene talisankha panopa ma connection lilibe. Mukuziwa kuti malonda a fodya akumafunika kuti tizikhala ndi azisogoleri amene ali ndi ma connection kuti azikasaka anzawo ogula uko azizagula kunoko. Koma mukhoza kuona kuti chaka ichi ngati kulira kwa alimi alira mapeto chifukwa asogoleri athu connection alibe. Nde breaking news ya lero imene yachitika ya nyowani ndi yakuti Salima Sugar Company nayeso ili pa ulendo ikufuna kugulisidwa. Amalawi anzathu tikamayankhula kuti boma ili lanzathu a DPP ili limene atiyikira mwana mveka kuzachuma silinabwere kukonza koma kuwononga. Salima Sugar Company agulisa ndithu a gold reserve ija panopo akufuna kuti agulise Salima Sugar Company. Anzathu a DPP amene mukumakwera DPP ino, anzathu amene mukumayikira kumbuyo DPP mukumafusa mafuso pakanthawi kochepa komweko bwanji mukuzuzula chonchi. Tinene zoona kuti zikamafika sejoti anthu akumatigulisira zinthu mmene akumagulisiramo. Kuba ndi kumene tikuona kuja kuti Amalisi Hotel ukafika sejoti kukakasha ndithu kashi muthumba. Olo atakhala masiku ochepa chabwino ngati tikusiyirira tikudikira chani kuti ziwonongeke kwambiri. Komanso musayiwale kuti pazana pajapo tinali ndi MCP 2020 MCP ikungosankha maminista ake pa mwezi umodzi. Ifeyo Akalonga Boys tinali pabwalo timazuzula zonyasa zijazo. Nde inuyo anzathu a DPP musazimve kuti ndinu maspecial. Cholakwa ncholakwa, choyipa nchoyipa. A MCP pa 2020 pajapo atasankha mwana wawo kuti akakhale embase ku UK. Mesa ifeyo pompano tinali pa ground kuzuzula nyasi zijazo. Nde izizi sizikhala zoyera zikangokhala nyasi mmene zikumakhalira. Koma guys tinene kuti pa miyezi yochepa iyi akugulisa china chilichonse. Tinene kuti kufika kumene zafike 5 years uku kukhala motani amalawi anzathu. Tizimvere chisoni kuti zimene tinayikapo tinayika chiswe ndithu. Chipani cha DPP kwinako ndeti chisintha zina ngati ifeyo Akalonga Boys tingonena kuti ndi chiswe. Chiswe chotukachika pamalo chikumaononga china chilichonse. Pamene chafika chipani cha DPP tinene kuti ndi chiswe choononga. Now tikupitirizabe pomwepo chifukwa anzathu a DPP akamaona kuti ifeyo tikumazuzula nyasi izi akumaona ngati kapena tikukondera. Tikukumbukira kuti pazana pajapo achakwera atatenga familia yawo yonse kuipitisa ukokoko amati akapanga represent Amalawi.
zonyasa zija ifeti mazuzula pompano pa ground and mukumbukira kuti pa 100 years recommend imene tinazapereka ife ngati Karonga Boys tinazaoneratu kuti tikamati manyaka ndi awo bola nkoni inu ya DPP pa 100 years mnazalandirako recommend yabwino koma kwinako ndetaona kuti panopa mukukonza osagwirizira kukonza ndithu kwenikweni osagwiririra kujako basi niyo kaya zikuonongera matrauza chani ati kujaira koma zikuonongekatu nde amalawi mama wa lero uthenga umene tinali nawo ndi omwe umene ifeyo sunatikhazike bwino kuona pakanthawi kake kochepaka kuona kuti china chilichonse chili upside and down. Amalawi anzathu tikakhala kuti tili chete chonchi kuonerera anzathuwa tinene kuti the same Mwanamveka amene anazatigulisira banki yathuchi tinene kuti uyuyu nkuluyu mapulano amakhala kuti alibe iye ukamlowesa pamalo akumakhala kuti chake nkugulisa chinthu. That's why tikuti chipani cha DPP kwinako ife ngati Karonga Boys tikufuna kuti tichisinthe zina tingochitenga kuti ndi chiswe. Chiswe ukachika pa chimanga chikumaononga, chiswe ukachika pa mbewu chikumaononga, chiswe ukachika pa zovala chikumaononga. Tingonena kuti chipani cha DPP pamene chafika ndi nzathu amene anatipasa Mwanamvekayo tingonena kuti ndi chiswe. And amalawi tikamaseketera zinthu zonyasa izi, tikamaseketera zinthu zakufa izi, amalawi tili pa mavuto. Ana athu amene tikumakulisawo azatisandusa ziziru. Ana athu amene tikumaona kuti ndi anawo azati tukwana chifukwa ifeyo tikumasekerera izizi zinyasi zachina Mwanamvekazo. Sizoona kuti pamiyezi yochepa ngati kuba kukakhale mwayiwo kuti gulisira china chilichonse muganiza kuti pamene atathere zaka ziwiri anthu amenewo tikhala ndi chani ifeyo kunoko muziko mwathu munomu tizaloza chani chifukwa anthuwa ndi angobwerera kuonongatu. Let us wake up Amalawi. Tuone ndithu kuti zikoli panopo amene ife tili watchdog ndi ifeyo ndithu tikazayembekeza kuti hayi tiapase nthawi akuononga zambiri itu anthuwa. Tingonena kuti sanabwerere kuzakoza mwina anabwerera kuzaononga basi chifukwa pakanthawi kochepa ngataka masikando amene akutipangirawo ndi oposa misinko yawo. Masikando amene akutipangirawo ndi oposa ziko lathu mmene ifeyo timayembekezera. Amalawi anzathu mama wa lero wapamande ife ngati Karonga Boys tinene kuti zatikwana eti izizi zinde zatinyasa. Mwanamveka kumene uliko mwina ukanapanga chabe design chifukwa tinene zoona kuti mutu mwako mumapezeka kuti ndiwe chiswe chokha choononga ndithu. Sitingalekerere nyasi ngati za Amalawi anzathu. Tikafika pamenepo zochitika ndezi kumakhala zambiri koma zikamafika nyasi ngati zimezi kumachitikazi kuti china chilichonse akufuna kuti ationongere. Muganiza kuti even ku office uku kukoma motani kumene kumapanga madraft zambiri zochitika kuti ziko lathu likongole tifasa motani kwinako anzathu akuononga. Tikafika pamenepo Amalawi anzathu mwakoma nonse zikomo.